Masaanĩ ma Africa yumĩlonĩ wa sua silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 katambanga, na ĩndĩ ũmũnthĩ twĩ wa katano, matukũ nĩ 29, mwei nĩ wa katano, mwaka wa 2026. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, nĩtawa Caroline Amweni wa Mũteti, na tĩambĩlĩlya atongoi ma kĩndĩni kauntinĩ sya kĩsoanĩ ungu wa mwavulĩ wa Pwani Patriotic Religious Leaders nĩmamanĩie vanene mũĩkĩanĩsyo wa ndeto katĩ wa atongoi ma kĩũteti kũkũna ngusanĩsyo sya itheka ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ. Maineena na andĩki ma maũvoo matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Sheikh Abu Katada, atongoi aya nĩmawetie kana ũneeni wa Hassan Omar ũyaĩlĩte kũlikwa ũteti nĩkwĩthĩwa ũnaĩ wa ũtũla mũtĩ ndongoi ila syĩthĩĩtwe iisangĩa ngusanĩsyo sya itheka, mũvango ũla meũweta kana yu President William Ruto nĩwĩkĩte mawalany'o me mwanya ma kũmina ũsquatter. Nĩmakũlya ndongoi sya kĩndĩni kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũvoya mũuo wa nthĩ ya Kenya. Ikiwa ni jambo la ukabila, hakuna mkabila kama Gachagua. Hawa viongozi ambao kwamba wamejitokeza, wangejitokeza kwa huyu kiongozi kwa mazungumzo ambayo kwamba anazungumza kiukabila. Juzi amesikilikana akisema katika mazungumzo yake, yeyote ambaye kwamba ataenda kinyume na upinzani ama na vuguvugu lao kwa jamii ya Wakikuyu, watamhesabu huyo mtu kuwa ni msaliti. Hii ni lugha nzito. Hayo maneno yamepelekea dada mmoja kwa jina la Recho ambaye kwamba ana haki ya kidemokrasia kuchagua chama anachotaka, kuchagua kiongozi anayetaka, akamwagiwa asidi, ikawa ni sababu ya dada kama huyu kuaga dunia. Haya maneno ya kusema kuwa ambaye kwamba atakwenda kinyume na tunavyotaka sisi ni usaliti. Haya maneno tunainua sauti yetu, serikali imwite mara moja Bwana Gachagua na awe ni mwenye kuhojiwa kwa hii lugha ambayo kwamba alitumia. Sisi kama viongozi tutazidi kutangaza amani, tutazidi kuhubiri amani, tutazidi kutetea amani, na hatuko tayari kuona hii nchi ikielekea mkondo ambao kwamba sio. Mheshimiwa Rais, sisi kama wakazi wa Mombasa na wa pwani kwa jumla, tunakwambia tuko na imani na wewe na tutasimama na wewe, na sisi tunasema ni two term. Ruto tena. Vile vile tungependa kukwambia utahadhari na wale ambao wanajifunika kwa ngozi ya kondoo, kumbe wao ni chui. Tunawaambia wabunge wa UDA ambao wanatoka katika eneo la mlima watangaze msimamo, wawache hizo porojo za kusema Secretary General wa UDA ajiuzulu. Ni kwamba tunataka kutoa ushauri ama kusema advice kwa wale mikoa yote, nini, kaunti zote za pwani. Nini, aitwaje, Tana River, Kwale, Kilifi, Taveta na Mombasa. Kaunti zote wawe ni kitu kimoja. Wawe ni kitu kimoja. Mtu yoyote akigusa Tana River, sisi hapa tunasimama na yeye. Mtu yoyote akiguswa Kilifi, sisi na yeye. Akiguswa Kwale, sisi tunasimama na yeye. Lazima tusahau mambo ya vyama. Mpwani ni mpwani. Hii mambo ya siasa ya mambo chama hichi ni wakati wa siasa. Wakati wa kura imekuja, lakini sote tuwe kitu kimoja. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa mwaki, mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ vamwe na ene ianda angĩ ala makũniw'e kwĩkĩa wiio wa waya wa sitima kũsesea ene nthĩ ma mũtitũ wa Ndei, Kibwezi na mawĩthyũlũlũko kumana na nzou ila ilikaa kuma mũtitũnĩ wa nyamũ wa Tsavo West nĩmekwĩthĩwa maiseũvya nzama yĩ mwanya ya kũĩkĩĩthya waya ũsu nĩwathũkũma ũte na maweeku na kũendeea kũsesea ene nthĩ vamwe na mĩũnda na malĩ yoo. Ũu waumbũla nĩ minista mũvĩanĩ wa engineer, mũvĩanĩ ũsu Engineer Peter Mumo Nyamai, kavindanĩ kala e ngwatanĩo na ene ianda aya matambũkie kũthũima waya ũsu ũla ũkuumĩte ũsĩ wa Athi kuma sokonĩ wa mũtitũ wa Ndei kũvikĩa kĩsionĩ kya Ngomano wodinĩ ya Masongaleni. Fence ũũ witũ nĩtwĩthĩĩtwe twĩ manage twĩ separate teams. No ũmũnthĩ twendaa kũsisya nĩ challenge kyaũ twĩthĩĩtwe twĩ face ta management tofauti ila syĩthĩĩtwe syĩ affect performance ya fence na kũ influence athũkũmi, aĩmi maitũ na ekali ma eneo ĩno tũkavĩte na fence. Na nũndũ wa kĩtumi kyukyu, nĩtwasisya fence, twashia notes, twamanya mathĩna ala makwataa fence witũ, na twamanya opportunity ila twĩ nasyo, na twĩ ĩmwe nĩtwa decide kana nĩtũũthũkũma ĩmwe nĩ kenda tũseũvye plan ĩkũkata across wĩse kwĩthĩa kĩla kĩkwĩkwa, kĩla section ya fence nĩkĩvw'anene na vala vangĩ, nĩ kenda through coordination ĩsu andũ maitũ wĩse kwĩthĩa menethĩa mena mathĩna ala occasionally makwataa, o na kwĩthĩa twĩ na fence, nũndũ nĩtwĩthĩĩtwe na nzaũ syĩthĩĩtwe syĩvĩtaa, na nĩtwamanya imwe ivĩtaa nĩkĩ, na kĩla twaĩlĩte kwĩthĩa tũyĩka nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwa reduce numbers isu, na kya kelĩ, kũ reduce kwanangwa kwa wiio sitũ. Going forward, we'll establish a joint management team. Ũkentha ũla wa Tsavo Trust, ũla wa county government, ũla wa KWS, they are all well coordinated. Nĩ kana twĩnthwe ti Tsavo Trust me manage ũla wa kwoo, county manage me oka, na then KWS me manage me oka. Nũndũ because twĩsĩ kana KWS nĩmo mena ultimate mandate ya ũmanage syĩndũ sya nyamũ, na any other thing, even manage the wildlife human conflict, have a mandate. And we look forward now, twendee na mbee, twĩnthwe yu nzou ila syũlika ikethwa itonya respondiwa immediately, ũkethwa vaingwa kĩndũ kĩtonya anangĩka va vandũnĩ. Nĩna ũtanu nũndũ mavinda maingĩ nzou syĩthĩĩtwe ithĩnĩa andũ ũndũ sya mathĩna sya tene, na nĩtwatembea tũisisya challenges ila syĩthaa syĩvo ifacĩtwe nthĩnĩ wa Yosu, nũndũ mavinda amwe kwĩ nzou syũkĩlaa, na nĩtwatembea na twa establish gaps ila syĩvo, na nĩtweetĩkĩlana kwa vamwe kana stakeholders asu onthe nĩmeũthi kwĩkala vamwe, nĩ kana moke na nzĩa ĩmwe ya ũmanage wa Yosu, nĩ kana wĩthĩe nĩmaola conflict ya nyamũ sya kĩthekanĩ na andũ, nĩ kana wĩthĩe andũ nĩmekala kwa mũuo na nĩmasũvĩwa mĩmea yoo. Mbee wa 500 kuma wodinĩ Ĩvingonĩ, Nzambanĩ, na ala amatethekie na movundĩsyo me mwanya na ala mesĩkĩe ta soft skills kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni ungu wa mũvea wa amũika na mathaũ nĩmendeka matũmĩe movundĩsyo asu kwaĩlya mĩkalĩle yoo vamwe na kwĩyendeesya. Ũkũlyo ũyũ umiwe nĩ minista mũveanĩ ũyũ wa mĩvaĩ na amũika, Engineer Sebastian Choni, aineena kĩsionĩ kya Nthongoni kavindanĩ ka movundĩsyo aya, vala ũwetie kana silikalĩ nĩkũendeea kwĩkĩa mĩvango mbeange kũĩkĩĩthya kana nĩmakwatĩlĩĩla amũika na ũmatetheesya kwĩyendeesya ũnĩ woo. Kwenye Ĩvingonĩ Nzambani Ward, tukijumuika na vijana wetu, tukifanya training ambayo inaitwa soft skills training, kwa sababu tumeona vijana wetu wengi wameshapata vyeti vya kazi, lakini wako na mapungufu fulani katika hali ya soft skills. Kwa hiyo tumekuja, tumejumuika na vijana hapa. Leo tuko na vijana zaidi ya 200. Juzi tulikuwa na vijana zaidi ya 300. Jumla tunategemea tutakutana na vijana jumla zaidi ya 600 kwa hii ward ya Ĩvingonĩ Nzambani, ndio tuweze kuongelea mambo ya employability skills. Unakuja unapata kwamba vijana wetu wamepita vizuri mambo ya masomo, lakini wana upungufu ya ujasiri. Wakati wanaenda interviews, wanaanguka. Sio kana kwamba hawajapita mambo ya papers ama academic papers, lakini ule ujasiri wa kujibu maswali na kukutana na watu wageni kule nje, wana upungufu. Kwa hivyo, hiyo communication skills ama zile tunaziita soft skills, tunawafunza ndo waweze hata kukutana na maisha na ujasiri. Siku ya leo tumefurahia sana, tumepata wageni wetu wa county na tulikuwa na mafunzo ya kupata the soft skills na tumefurahia sana na tunashukuru sana kaunti ya Makueni na imetusaidia sana. Ya kwanza tumeelimika kupata elimu ya mafunzo ya skills, vile tunaweza kuandika interviews, vile tunaweza kuperform vizuri kwa interviews, vile tunaweza kutengeneza the CV, na kwa hakika, hao ndio mambo yale sana sana yalikuwa yanatusumbua sisi wakina rika, na wakati tunaendelea na kutafuta kazi, tunakuanga na changamoto sana, hata pia kujielezea na pia njia ya kuzitafuta hizo kazi. Kwa hivyo, tunashukuru sana kaunti ya Makueni, tukiongozwa na gavana wetu. Kwa hivyo, tunashukuru sana na tungependa hiyo training ikuje tena, na tunaendelea na kutuma kina youth wale wengine, kama watapata fursa kama hii, waitumie vizuri ili waweze kufaidika. Nahimiza wanarika, mafunzo yale tumeyapata siku ya leo, kwanza wakaipractice sana, wahakikishe wameipractice, na si hapa peke yake, pia Kenya, na waendelee na kuwaelimisha ili waendelee na kupanua akili ili kusaidia familia yetu na kesho yetu itakuwa ya kupendeza sana. Kuna mtu hata kwa mkutano ya watu watatu hawezi zungumza. So that is self awareness. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tyamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720 641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732 279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school, kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Agricultural Society of Kenya yĩũthokya nthĩnĩ wa show ya Masakũ ya mwaka ũũ, na ĩla kĩeleelo kyayo nĩ kũkwata mbau nĩma ya matukũ aa ĩla yĩendanĩtye na mawalyũku ma nzeve, na kũkwata mbau ũtandĩthya nĩ kana kũkĩlya ũkwati. Ĩsu nĩ Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Show ya Masakũ yĩetae vamwe ene ianda kĩvathũkany'o ala methaa mayonany'a maũtaalamu kĩvathũkany'o na maũtũĩka kĩeleelo kĩeleelonĩ kya kwongelanga ngetha, na mũno kwa aĩmi anini, kwa kũmanenga maũvundĩsyo ma nĩma ya matukũ aa, na ũndũ matonya kũkĩlya ũkwati woo kwĩsĩla ũtaalamu wa nĩma ya ĩvinda yũkĩte. Shoo ya Masakũ nĩ vandũ vaseo va kũsoma na kũmanya ene ianda kĩvathũkany'o kuma sekta kĩvathũkany'o ta ũĩmi, maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye, ene viasala nini na sya katĩkatĩ, atendethya ma maũndũ ma mbesa ta vengi na sacco kĩvathũkany'o, maũndũ ma mahoteli, na mawonany'o angĩ maingĩ. Ũka na famĩlĩ yaku, nũndũ shoo ya Masakũ nĩ ya kĩla mũndũ, kuma kwa syana nini nginya andũ aima. Na shoo ya mwaka ũũ nĩ kwambĩĩa matukũ 3 ma mwei wa 6 kũvika matukũ 7 ma mwei wa 6, na kyathĩ nĩ vaaya Machakos Showground. Kũlika nĩ silingi 300 kwa andũ aima na silingi 250 kwa syana, na kwa ikundi sya aĩmi kana masukulu, mweethĩa mwĩ andũ 10 kwambata, nĩ 250 kwa andũ aima na 200 kwa syana. Nũkwenda kũka kwonany'a viasala yaku kana ũtũĩka waku ta exhibitor? Mwanya waku wĩ o vo kũvika matukũ 2 ma mwei wa 6 mwaka ũũ. Kwa maũvoo mbeange ta kwĩyosea mwanya ta exhibitor kana kũthooa ticket, lika nthĩnĩ wa website ya www.ask.co.ke kana ũtũme email kwĩsĩla machakos@ask.co.ke kana ũkũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0799926783, kana kwĩsĩla 0737589382. Atĩĩa Agricultural Society of Kenya mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye ta TikTok na X @AgriSocietyOfKE. Tũmĩa hashtag Tukutane Machakos Show. Inyw'onthe mwĩ athokye nthĩnĩ wa show ya Masakũ ya mwaka ũũ. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Matakĩtalĩ nĩmaelesya vata wa ũmanyĩsya na kũandĩka manasi aingangĩ ala maĩlĩte kũsũvĩa awau ala mena itau ila itavoaa kana chronic wounds, na mũno ila ikonanĩtw'e na ũwau wa kansa. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa livoti kwonany'a kana manasi vaa Kenya nĩ anini vala malasimĩkaa kũvikĩĩa awau katĩ wa 15 nginya 20 kwa mũthenya ũmwe na kũtia angĩ mateavikĩĩe. Ũkũlyo ũyũ waumw'a nthĩnĩ wa ũmbano wa kelĩ wa manasi ũla watwaĩiwe sivitalĩnĩ wa Kenyatta Referral and Research Hospital, na ũla waete vamwe ataalamu mũvĩanĩ wa ũiiti wa itau ithi kuma vaa Kenya na nthĩ sya nza. With the implication of what Kinoti has just told us, the psychosocial. Na tungehimiza serikali ione vile inaweza weka mikakati ya kufanya training ya wound care nursing ienee zaidi, wapewe hiyo nafasi ya kuhudumia wananchi. Pia pesa itengwe ya kusaidia pia kuangalia viwanda ambazo zinaweza jengwa ili kuangalia hizi vitu vinatumiwa katika hii ujuzi ya kutengeneza wounds. Pia sana sana vitu ambazo tunaweza tumia hapa tumetengeneza sisi Wakenya wenyewe. Wauguzi wenye wamekuja pamoja kwa kongamano ya wauguzi wenye wanashughulikia wagonjwa wenye wako na shida ya kuchomeka, vinonda zenye zimekaa kwa muda mrefu, shida za kwenda haja. For example, kuna wagonjwa wenye wako na kansa, badala ya ile normal kwenda choo kawaida, wanawekewa stoma hapa, and unaona mgonjwa anatembea na ako na bag ya kubeba ile uchafu. Pia kuna watu ambao hawawezi maintain ile watu wanasema breaks, hawawezi hold mkojo, hawawezi hold choo na wako na shida sana. Hizi kuna suluhisho hata kwa zile vidonda ndugu ambazo zimekaa kwa muda mrefu, zina tiba, ambapo muuguzi ataweza kufanya ile assessment, na akiona kuna haja ya kumtuma kuonekana na watibabu wengine, kama ni wale vascular wa mishipa, kama ni plastic, baada ya kutayarisha kidonda, basi mgonjwa atatumwa pale aweze kufaidika. In the Kenyan context, our healthcare systems face a dual burden. So we are managing acute wounds from trauma. Just last week we had the riots. We manage those wounds because they come with bullet wounds and so on. We also manage burns alongside a surging crisis of chronic non-healing wounds driven by non-communicable diseases like diabetes, cardiovascular conditions. Na ĩndĩ mũthya maũvoo makonetye mwaitũ aitũ nĩ kana President William Ruto nĩwaumya ũkũlyo kwĩ aũme methĩwe maikwata mbau na kũsũvĩa mwaitũ yĩla me aito. Aineenea nthĩnĩ wa ũmbano ũmwe na ũla wĩsĩkĩe ta Every Woman, Every Newborn, Everywhere Acceleration Plan, Ruto nĩwasya kana aũme nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa meyũmbanĩtye vyũ kavindanĩ ka mwana kwĩsa ũsyawa. Aielesya kaũndĩ 20 ila ivinyĩĩwe mũno maũndũnĩ ma ũsyai na kwathana kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya mwaitũ nĩmasũvĩĩka me aito vamwe na syana syoo. Akiandamana na mama taifa. Karibu, karibu Mheshimiwa Rais. No. We should never blame them. Because Committee of Health in the National Assembly, Your Excellency, we have women leaders, and also UN agencies led by WHO and UNICEF. And you see, when we talk about pregnancy, it's not about women. No woman gets pregnant on their own. So no, the men, we must not pretend that we are here and this is a women issue and it should be about, no. We must also be candid about us, because every pregnancy, a man is involved. And number two, a pregnancy doesn't, I mean, childbirth doesn't happen overnight. You know, this is, you have notice of 9 months. So to pretend at the very last minute that you are not organized, you didn't know, I don't know what happened, is to be, it is not correct. How we end up with an emergency on a situation we have 9 months notice is completely reckless. There is no emergency that of 9 months, honestly. So this cannot continue. And the 20 counties that have the highest burden, the names are here. The 20 counties. We have real people, we have leaders in those counties, we have women leaders in those counties, we have governors in those counties, we have members of parliament in those counties, we have chiefs and everybody. And I want to promise you that I will lead from the front. That is what I have done. Until we stop this. A maternal or newborn death does not only devastate a family, it weakens the very foundation of a community and a nation. When a mother survives, her child is more likely to be immunized, well nourished, educated, and become productive. By protecting mothers and children, we are not merely saving lives. We are breaking cycles of poverty and building a stronger future for Kenya. And we'll start with the lady. Ladies first. Saa 7 syatilĩka ndatĩka 25, na tũtamba kwinĩĩa, nĩenda kũlilikany'a kana UEFA Champions League ĩketha ĩithaũkwa mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩwangonĩ kya finals mwendonĩ wa saa 1 kũituka, na ĩndĩ Arsenal maketha maithaũka na timu wa PSG. Ĩthaũ yĩĩ yĩkethĩwa kĩwanzanĩ kya Puskas Arena mũsyĩnĩ wa Budapest kũya nthĩ ya Hungary. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ andũ asu nĩmendee wĩseo. Ũsu nĩ wa mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na maũvoo mbeange wĩnengeleelw'a syelelĩka mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo. Kwa oyu tiwa nesa.